Hello, we are Mark and Rick, and we are going to restore this piece of junk into its original state. A badass 69 Charger. How we managed to do this? Watch our episodes and find out. Hello, welcome to our first video. In this episode we're gonna show you how we're gonna strip down the Charger to bare metal. Well, we hope you like our video. Well, I'll better get started then. Tonight on Rescue Garage. The Naked Charger. This is our good friend Stein. He's making a rack to store all the parts. Good job, Stein. Makkelijk instappen zo. Dus gewoon, ja, de deur is leuk. Het is eigenlijk gewoon overbodig te douchen. Ja. Ik heb hem ook nooit vergeten, ik ging er ook nooit uitrijden. Ja, je hebt het toch niet meer. Dat is allemaal makkelijk. So, enough nonsense. Mark, put out the seats. Kijk, achter zijn twee. Die heb ik alles. En draaien alsof het gisteren in elkaar gezet is. The storage rack is working perfect. Mark is getting rid of all the carpet / red poo. Yuck. Waarom denk ik dat niet nodig is? Nou ja. Hij hoort hier te zitten. Ja. De 112 kennen er ook gewoon langs heen natuurlijk. Is niet zo moeilijk. Mark is labeling every single part. Oh, poor guy. Stein and I are disassembling all trim. Dit is de lijst.
Betekent dat? Stijn heeft de lijsten van de raam afgehaald. And the rear window. Ja, zoiets. Rustig hoor. Ja. Was een Rick. Ja, denk je? Ja. Yes. Hij is eruit. De ruit is eruit. Rear bumper. And now I'm making my hands dirty on the heater box. And removing the master cylinder. Then the front windshield. And now we're removing the dashboard. And now it's time for the engine. It's the original 383 big block. It's stuck like hell, but we hope we can save it.
Whoops, we forgot the tranny fluid. Well, that went easy. Whoa, what a junk. We'll fix this later, but isn't she a beauty? Hey, where's the charger? Oh, there it is. It's going up now. Now it's easier for us to loosen up the bolts from the rear axle. Huts, los. Fijn. You would think. Come on, Mark, slam the bolt out. Here you go. Yes, it was early in the morning. I was forgotten to put on the air compressor. We gaan nou even kijken. Pot, verdikken me. Even kijken jongens. Ja. Oh, kijk eens jongens. Dat is toch mooi hoor. Als het niet uitkomen, dan sluit het dadelijk. Kijk eens wat een mooi fijn stomme band eronder zit, ja. Pot, verdikken me. Met haar van mij in de mand, ja. Schotland nu, denk je, ja, kijk eens ja. De achteras hier rolt ook terug. Hij rolt vooruit en achteruit. Dat kan natuurlijk kan niet. Ja, maar zit losleggen. Dat is nog maar moeilijk doen, een krik. Who's that guy? That's Roland. He likes to help with the car too. Oh boy, what a nice overall. He's now assembling the steering wheel. Nou, verdorie, kijk eens wat we er zien zitten. Well, the floor panel have seen better days, don't you think? Hartstikke idee. Hey! Now, the last piece of the car, the front end. You can do it, Mark.
daar. Hartstikke idee. There you have it, one empty body shell. Thanks for watching, see you next time.